Jah. No nagu ikka see väike saane. Ja, et sa nüüd ütled. Ja, et sa nüüd ütled. Ja. Kus sa oled? Ah. Tule, ma keeran puusse selle. Täitsa putsis. Kus joppas praegu? Fred, mul pani rulli, ma saan ju. Jah, pani rulli, ma siit minema. Istme. Aga nüüd ma olen abivahendust.